Ok, guai. Khatvei Topa pahtawi khawm in i khutte beng ziahziah in Halleluiah ci dong ziahziah ni. Halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord. Lungdam ngei tuni nai Topa na eite hun pha hun hoih hong pia in. Kal khat khit kal khat hong tonpih in tuni in ama nipi siangthote nuamtakin hong zangsak thei in. Ama min phat thei lai dingin aman i nuntaknate cidamna hong pia in i hute hong sangsak thei lai manin tua i Topa tawh lungdam khatvei ko masa hi. Amen. Lungdam hang tuni in ah hun tampi zong zang khin a, a kawm a ciat zong i tut zong sawtta tawlta zong om dih manin ah hun tomsak in sausak lo dih a. Himah leh tua hun sungah tuni in ah lungduai takin ah hong na ngaihsak tinten un la maw taw Pasian kammal tawh tha la khawm dih a. Amen. Tua i Topa Kha Siangtho i muakna in tuni in ah i lungsimte kongkhakte hong in tuni in ah amah sam ngiat in tuni in ah amah hih lai mun ah tuni in ah amah hoihna i muh ngiat nading khatvei kihah khawm ngeingai dih ni. Halleluiah, praise the Lord, Topa lungdam ung ei. Oh, Jesu nang hong pahtawi ung ei tuni in ah na thu na kammal tawh Topa. Oh, nangmah na tate tha la khawm ding kihanthawn khawm lai ka thum Topa. Oi, ka gen ding keimah na tapa muk le kamte hong zang in la, sathau hong nilh in. Oh, Topa, hih na kammalte muimun sak in, sum thuk ka sak in. A za ngai mite in kikhelna khanlawhna nangmah hoihna muhna hong sak ngiat ta in. Na minthanna na gamzia hong sak ngiat ta in. Tuni in ka lungsim khempeuh tawh ka hihna khempeuh nangmah khut sung ap in. Jesu na min thu ngen na khut sungah hun le vai khempeuh kong ki-ap hi. Amen. Amen. Ci ziahziah ni guai. Amen. Lungdam hang ei tuni in ah Pasian kammal tawh tha la khawm ding a. Tuni in ah nungkal in ah Jesu upna tungtawn pan ahi zongin uplohna panin Jesu uplohte in ah mawhsakna thuak ding maw taw. Bangci bangah Pasian nung i zuihna kalsuan ding cih i gen a. Tuni in ah kong gen nop in ah bang hiam cih leh a thulu ding kong teel in ah puk ngei lo ding. Amen. Amen. Kua ci khawm ziahziah sim ni. Puk ngei lo ding. Bang hangin hong cisak se ka hiam cih leh hong gen ding hi. Amen. Amen. Pasian nung i zuihna ah khat veivei ciangin ah i thanem hun om thei, i lungkiat hun om thei, i haksat hun om thei. Mata. Nopisak hun om thei, nopisak lo hun om thei ahi ve. Ahi zongin Jesu nung i zuihna ah tua bang om ta se leh haksatna, dahna, lauhuaina bang i nuntakna hong nawk mah ta se leh tuate panin i puk ngei lo nading. Puk ngei lo ding. Bang hang koici banga Pasian nungzuihna ahi zongin Pasian nasemna koici puk lo ding, koici thanem lo ding, koici lungkiat lo ding, bangci puk lo ding, bangci mainawt ding, bangci thasan ding. Tua bangin i nuntak theihna ding, i puk ngei lohna dingin tuni in ah Pasian kammal tawh tha la ding a. Amen. Amen. Peter nihna. Peter nihna. I mu kim hia? Denai thulu ahi puk ngei lo ding cih maw taw. Peter nihna lian 10na en phot ni maw. I Lai Siangtho pen piang masa piang nunung zong i thei maw taw. Kibang lo mai thei zong a deihna kibang. Tua kong sim ding pen kam khut hang khet maw taw. Peter a lian om nawn lo. A lian 3 ciang. Peter nihna lian 2. Sorry, Peter nihna a lian 1 neu 10. Okay. Peter nihna lian 1 neu 10 maw. Kam khut hang a khet 77 kum a hong sim ning in ah. Peter nihna lian 1 neu 10na. Tua hi ciangin ute naute aw, note hong sapna le hong teelna kipsakna dingin nakpi-in hahkat zaw un. Tua bang na hih uh leh na puk ngei kei ding uh hi. Na puk ngei kei ding, zui sin mu guai, ci khawm sin ni. Na puk ngei kei ding uh hi. Tuni in thulu tua hi. Hih lai munah Peter in ah, a laikhakna Peter in bang ci? Jesu sungah koi bangin i nuntakna kalsuan ding, koici bangin puk lo ding ci ahi hi. Hih bangin na hih uh leh, hih bangin na nuntak uh leh, cikmah hunin puk ngei lo ding uh teh ci. Tua i puk ngei lohna ding i hih ding bang, i sep ding bang, i zuih ding bang te Peter in thu hong pia. Tuni-in ah nungzuipite thugen thupi mahmah. Kamsangte thugen thupi mahmah. Pasian in, Jesu in amaute hih thu gen ding, hih thu tangko dinga a sawl ahi ve. Tua ahih manin Peter in ah, hih bangin na gamtat uh leh, hih bangin na hih uh leh, hanciam hahkat hih bangin na gamtat uh leh, cikmah hun puk ngei kei un teh ci ve. Praise the Lord. Amen. Tua ahih manin tua i puk theih lohna dingin i nuntakna sung huihpi guahpi zenna, lungkhamna ahi zongin, haksatna khat peuhpeuh tuak nangawn ciang zong, Pasian nung i zuihna i kalsuan zia ding, i nuntak zia ding pen tua bang i nuntak leh puk ngei lo ding ci. Tuate in bang ci? Peter in ah bang ci? A lian 1na, sorry, a lian 1 neu 1 pan suk ni aw. Jesu Khazih sila le sawltak keimah Simon Peter in eite Pasian le Honpa Jesu Khazih dikna hangin kote thu up bangin a manpha upna a ngah mite ka hong zasak hi ci ve. Hih lai mun Peter in a thu masa gen bang, eite Pasian le Honpa Jesu Khazih ci ve. Dikna hangin kote thu upna, a manpha upna a ngah mite ci ve. A manpha, amaute upna, a manpha upna a ngah mite tungah a zaksak ahi ve. Hih Peter laikhak. Tua in mah neu nihna, Pasian le Topa Jesu theihtelna, theihtel pilna hangin hehpihna thupha le nopna in note tungah kicimtakin om ta hen. Praise the Lord. Amen. Thu masa Peter in ah hih hong at ahi ve. Tua lai munah bang ci-in ah thupi ahi lai munah i et ding. Pasian le Honpa Jesu Khazih. A nihna bang, Pasian le Topa Jesu theihtelna. Pasian le Topa cih pen nih a pha a gen hi lo ahi ve. Maw, pilvan dingah nih ahi lo dan. Hih lai munah tunah hih teng e sum zawhte bang ci. Peter in ah thu masa gen. I upna manpha mahmah hi ve. Nungzuipite upna, nungzuite upna cih mah bangah eite upna in bang, kote up bangah um, hih a manpha upna ci tektek hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua man hih lai munah Peter in ah hong gen bang, a neu 3na in sung hi. Tua mah bangin ama minthanna le ama dikna tawh hong sam Pasian theihtel pilna hangin eite nuntakna le Pasian lamah nopsakna tawh kipawlna khempeuh ama vangliatna siangthona a hong pia zo hi ci. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua manin Pasian in nang le kei ama vangliatna hong pia hi ve. Ama minthanna ngah khawm ding, amah tawh minthang khawm ding Pasian nang le kei hong teel ahi ve. Praise the Lord. Amen. Jesu Khrist tawh eite pen a minthang khawm dinga Pasian hong teel ahi ve. Tua manin hih lai munah Peter i gen bang, tua minthanna a hong sam, mataw, nopsakna tawh kipawlna khempeuh ama vangliatna siangtho a hong pia zo hi ci. Tuni-in ah Pasian sianthona a tang kha dingte hi ve eite. Amen. Sianthona i cih pen Pasian kiang pan ahi ve, Pasian ahi ve. Nang le nang kisiangthosak cih bang thei lo. Tua manin tuni nang le kei Pasian hong samna in bang, ama vangliatna minthanna ngah ding, ama sianthona a ngah dinga hong teel, hong piak, hong kamkhap ahi ve. Tua manin tuni-in ah Peter in hih bang, hih bangte tuni-in ah hong gen sukna sungah, den a gen mah bangin bang ci, tuate khit banah bang ci, i puk ngei lohna dingin, i nungtolh ngei lohna dingin, i nungkin ngei lohna dingin, Pasian sungah i zong thuk kha na, i thahat nading, Upna ah i thahat semsem nading bang ci? A neu 4na. Tuate hangin zong a manpha lian mahmah thuciamnate eite hong pia zo hi. Bang hang hiam na cih uh leh, hih thuciamnate suangin deihgawhna hangin hih leitungah a om kisiatgawpna tawh note in kipel in ci hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Hih leitungah bang ci? Kisiatgawp theihna nate deihgawh in, leitungah om kisiatgawp tawh na tawh note kipel in ci. Pasian nuntakna tawh kizom in, kizom mi na suahna ding uh ahi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ahi hi. Tua thu hangin note in upna tungah hoihna, hih lai munah tua gen nop hong pai ta hi. A neu 5na ah, hih teng khit banah bang ci Peter in, leitung nate kisiat, leitungah a manpha bang om lo ahi ve. Ngun le kham, sum le paite a bei ni le lai ve. Hih leitung nate Johan in bang ci? Leitung a ci ve. Pasian a hi lo. Leitung nate pen, leitung na tawh bei ding hi. Leitung nate deihgawh kon ci ve. Tua manin hih lai munah Peter in bang ci? Hih a sia thei nate, leitungah mu na khempeuh a sia thei hi a, tuate deihgawhna kipel un. Tua khit ciang neu 5na bang ci? Tua thu hangin note in upna tungah bang ci? Upna tungah hoihna. Hoihna tungah lungpilna. Lungpilna tungah noptat khamna. Maw, lungpilna tungah noptat khamna. Utbah khamtat lohna. Noptat khamna tungah thuakna. Thuakzawhna. Thuakna maw. Noptat khamna tungah thuakna. Tua khit a bang? A neu 5na, 6na. Thuakna tungah Pasian biakna lamah nopsakna. Praise the Lord. Amen. Thuakna tungah bang ci? Pasian biakna lamah nopsakna. Pasian biakna lamah nopsakna tungah bang ci? Ki-unau itna. Halleluiah. Amen. Ki-unau itna tungah bang ci? Ki-itna. Hahkat mahmah in na koih thuak un. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Guai, neu 5na sim pha lai ni maw. Hih tua ka sim sungte in bang i nuntakpih ding. Hih bang i neih ngeingei leh cikmah hun ah puk ngei lo ding ci. Amen. Praise the Lord. Amen. Tua hangin note upna tungah hoihna, upna khit a bang kisam? Upna bek tawh lungkim lo ding. Tua tungah bang hih lai ding? Hoihna. Upna tungah hoihna, hoihna bek hi lo, hoihna tungah bang ci? Lungpilna. Lungpilna bek hi lo, lungpilna tungah bang ci? Noptat khamna. Noptat khamna ciang bek hi lo in bang ci? Pasian biakna lamah nopsakna. Maw. Pasian biakna lamah nopsakna tungah bang ci? Ki-unau itna. Ki-unau itna thupi mahmah hi ve. Mi khempeuh unau ki-itna i neih ding. Ka sanggam lai zong mah ki-itna neih ding maw taw. A gen nopna tua hi ve. Bek tham lo bang ci? Ki-unau itna tungah bang ci? Ki-itna hahkat mahmah in na koih thuak un. Bang hang hiam na cih uh leh, tua thupha teng note in nei-in na hauh uh leh, i Topa Jesu Khazih theihtelna ah thadah lohna ding ahi zongin, a gah om lo mawkna hih lohna ding ahi zongin, hong bawlpha thei uh hi. Neu 9na, tua gamtat pha a nei lo mi in mittaw a, a muhna tom a, ama mawhna luite sawpsiangna thu a mangngilh hi. Hih bang gamtatna, den a i gen bang, ki-itna tungah unau ki-itna maw taw. Maw, Pasian phatna sung nopsakna. Tua bang Pasian a dinga a hoih a pha gamtatnate hanciam a i neih kei leh bang ci? Tua bang a nei lo mite bang ci? Neu 9na, gamtat pha a nei lo mite in bang ci? Mittaw ci lai hi. A muhna uh tom uh a, ama mawhna a luite sawpsiangna thu a mangngilh hi ci hi. A mawhna mahmah zong a gen nopna bang Peter in ah, a beisa mawhnate a kisawpsiang nai lo a mangngilh hi ci mawk hi. Tua manin hih lai munah Peter in hong gen bang, a deihna bulpi in bang, gamtat a gamtat in. Tua bang gamtatna te i neih kei a, ahih leh bang ci, gamlapi a Pasian a mukhia thei nai lo ci. Tua mah hih bang gamtatna thate, gentehna mah i kampi bek tawh ki-it in ci-in i tak a ki-it kei leh, ahih kei leh Pasian om ing, Pasian um ing ci-in i gamtatna na zui kei leh bang ci, Pasian hong kamciamnate a mu thei nai lo a cih nai lo. A mittaw lai. Gamlapi a omnate a mu thei nai lo. Tua manin tua gamlapi a omte a mu thei nai, a mittaw lai. A mawhna zong a siang nai lo. A mangngilh, a mawhna kimaisak lam zong a mangngilh ci. Tua manin a neu 10na bang ci, tua ahih ciang ute naute aw, ni nai sim, note hong sapna le hong teelna kipsakna dingin nakpi-in hahkat zaw un. Tua bang na hih uh leh na puk ngei kei ding uh hi. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. I mawhna kimailam zong a kimangngilh ahi ve. Hih dan a gamtat uh, i gamtat phate i gamtat kei leh. Tua manin den a i gen ahi bang, lungpilna tungah noptat khamna, noptat khamna tungah thuakna, thuakna tungah bang, thuakna ci leh lungduaina gen ahi ve. Tua thuakna tungah bang ci, Pasian biakna lamah nopsakna, Pasian biakna lamah nopsakna tungah bang ci, ki-unau itna. Ki-unau itna tungah bang ci, ki-itna. Tuate hahkat ding. Ki-itna bek hi lo, ki-itna tawh thuak to lai hi. Tua bang i nuntak ngeingei leh, ute naute aw, bang ci, hih bang na gamtat ngeingei leh maw, cikmah hun puk ngei kei ding uh teh ci. Praise the Lord. Amen. Tua bang hangin eite Topa le Honpa Jesu Khazih tawntung gam sung lut theihna thu note kicingin hong kipia ding hi. Halleluiah. Amen. Nung a i gen bang, vangam i lut theihna ding, Pasian gam i lut theihna ding i nuntakna bang, tui le kha tawh suak kei ding, Pasian deih a nuntakna hi ve. Tua Peter in hih lai munah hih bang gamtatna i neih ngeingei leh bang ci, Topa le Honpa Jesu Khazih tawntung gam sung lut theihna thu note in, note a ding kicing hong kipia ding hi ci. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Topa in telsiam mimal kim khat ciat thupha hong pia ngiat ta hen. Praise the Lord. Tuni ute naute, nang le kei hi na ute naute, cikmah hun i puk nading om lo. Pasian in a manpha mahmah kam hong kham. Johan masa lian 3 a neu 1na pan en suk leng. Johan masa lian 3 a neu 2na bang ci, ka itte aw, tu-in Pasian tate i hi hi. A nung ciangin bangci mi i hi ding a kilang nai kei hi. Ahi hangin amah hong kilat ciangin eite in amah tawh a kibang ding hi, ci-in i thei hi. Bang hang hiam na cih uh leh ama pum a om bangin amah i mu ding hi. Praise the Lord. Amen. Tua manin i thanem nading, i lungkiat nading, i puk nading om lo hi. Bang hang? Nang le kei tu-in Pasian tate i hi hi ve. I nuntak zia hi a kilat nai uh hang. Johan in bang ci? Ka it tate aw, Pasian tate i hi khin hi ci. I pianzia ding hong kilat ding tak ciang Jesu hong pai khit teh amah mah i sun ding hi ci. Den a i gen bang, amah tawh kibang ding, amah tawh minthang khawm ding, amah tawh gamluah khawm ding. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. I pianzia pen amah tawh kibang ding hi ve. Amen. Tuni hi gilkial a, amah hong kilat ni ciangin ah eite zong amah bang ding. Amah bang, amah bang a mah, amah mah mu ding hi ve. Amen. Tua lametna a neite, tua nei khin hi ve. Amen. Mitphiat kalin Jesu hong pai tak teh mite kikhel ding ci maw taw. Vanlai-ah Topa dawn ding. Mitphiat kal a hi i leitung pumpi kikhel ding in ah, minthang pumpi, a si thei pumpi pan bang ci, A si thei lo pum bek kikhel. Amen. Tua ahih manin i pianzia ding taktak pen tulai hong kilat nai lo hang. Jesu hong pai takte amah tawh kibang dingte hi ve. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Topa minthanna le vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Hih bang a lamen mi khempeuh Topa a siangtho bangin amau pumpi uh zong a kisiangthosak uh hi. Praise the Lord. Amen. I Topa siangtho manin eite zong amah tawh kibang ding, amah mah bang ding manin hih bang lametna neite bang ci. I Topa siangtho manin eite zong siangtho ding kisam hi ci. Praise the Lord. Amen. Tua man ute naute, i thanem nading, i lungkiat nading om lo hi. I Topa nungta hi. Amah Alpha le Omega hi. A patna le tawpna, a masa pen a nunung pen ahi. Mangmuhna sung bangah, Mangmuhna sungah en suk lehang, Mangmuhna lian 22, neu 12na, 13na en suk lehang, en in, kei a manlang in. Ka hong pai ding hi. Mi khempeuh gamtatnate tawh kituakin pia dingin thaman ka hong pua hi. Keimah in Alpha le Omega, a masa bel, a nung bel, a kipatna le tawpna ka hi hi ci. Amen. Praise the Lord. Amen. Tuni-in ah lungkia ken, thanem ken, thasan in. Ni khat ni ciangin na thaman ding hong pia ding hi. Mi khempeuh a sep thaman, poi ta le, sia ta le, a thaman pia dingin kei kong pai hi ci. Amau thaman cetcet a pia ding a kong pai, kong pai ci. Keimah in bang ci Jesu in, a patna le tawpna, Alpha le Omega ci. A masa bel, a nunung bel, a patna le a tawpna ka hi hi ci. 22, a neu 16na bang ci. Pawlpite a ding hih thute teci pang dingin kei Jesu in ka vantungmi nangma kiang kong sawl hi. Kei in David bulpi le David suan a tangkhuavak zingsol, a tangkhuavak zingsol ka hi, ci thu hong pia hi. Praise the Lord. Amen. Hih thupiak uh ah Jesu in, keimah Jesu in ci. Kei Jesu in ka vantungmi nangma kiang kong sawl hi ci. Maw. Amen. Johan in a Mangmuhna atna. Gente maw, tuni-in Pasian khat i upna, tua Jesu i upna, nung tlon lo ding, nung kik lo ding, lam pial lo ding, vei le tak a pial lo, mai nop ding. Tua Jesu hong pai kik ding ve. Keimah Jesu in ka vantungmite ka sawl hi ci. Amen. Keimah Jesu kong pai kik ding a, mi khempeuh a thaman ciat ka pia ding ci. Amen. Pasian khat bek om hi. Tua Pasian khat bek pen Jesu Khrist ahi hi. Amen. Tua Jesu in, keimah Jesu in ci. Pasian tampi le ko Jesu, kei kote in ci ding ahi ve, kilawm ahi ve maw, ci lo ahi ve. Tua in keimah, kei Jesu in ka vantungmite ka sawl hi ci. Amen. Tua man bang ci a tawpna ah, neu 20na, Mangmuhna lian 22, a neu 20na. Hih thute, hih thute teci a pang Topa in a man takin, a manlangin ka hong pai ding hi, ci-in thu hong pia hi. Amen. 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 Topa Jesu aw, hong pai ta in. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tu-in hong pai kik ding kua? Jesu. Jesu bek ahi hi. Kua dang hong pai ding lo hi. Amah hong pai ding. Amah hong pai ciang bangci bang hong pai ding? Amah mahmah hong mu ding a, amah bangmah, amah tektek hong pai ding. Amah mah, amah bangmah mu ding a, ahi bangbangin hong pai ding hi. Kua dang hong pai ding lo hi. Amah mah hong pai ding ahi. Amen. Tua mah in hong pai ding pa pen amah mah hi a, eite zong amah mah bang ding a. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. I thanemna ding, i lungkiatna ding om lo hi. Tua Jesu muanhuai hi. Tua Jesu muan tak hi. A thu na zuih leh, amah na muan leh, na up leh tuni-in ah na maizum ngei lo ding. Cikmah hun puk ngei lo ding hi teh. Amen. Na lungsim khempeuh tawh na up a, a nung na zui a, den a i gen ahi, itna tungah itna, sanggam ki-itna, unau ki-itna, Pasian phatna sungah thalawpna, leitung na khempeuhte siavui zan ding a, tuate tawh kipelh ding, deihgawhna nate kipelh ding, Pasian a ding nuntakna kalsuan ding. Tua bangin kalsuan a nuntak ngeingei leh, Amen. Cikmah hun puk ngei lo ding. Amen. Tua Jesu bek mah mitsuan tiuteu in hong pai kik ding pa mahmah ahihna, ahi bangah hong pai ding ahi ve. Amah mah ahi bangah hong pai ding. Eite zong amah mah bang ding. Tua bang lametnate kiptakin i neih leh, eite zong Topa siangtho, eite siangtho ding kisam a. Tua bang lametna i neih leh, eite cikmah hun puk ngei lo ding a. Praise the Lord. Amen. Keimah Jesu ci tektek hi, ute naute. Amen. Keimah Jesu kong pai kik ding, kong pai baih ding hi ci. Amen. Tua manin ute naute, Jesu hong pai hak zenzen lo hi. Peter in bang ci? Amah hong pai hak zenzen lo hi. Note khempeuh na mawhna pan kisik kik ding hong ngak hi ci. Tua manin Jesu hong pai hak hi lo a, nang le kei hong khual nai hi. Mi tampi amah kiang, amah a theihtelna ding, a upna ding, a thu a zuihtel, a zuih theihna dinga kisik kik ding hong ngak lai ahi. Tua manin ute naute, lungkiatna ding, thanemna ding om lo hi. Lametna lianpi nei hi a, a bei ngei lo ding ama kumpi gamah nang le kei aman hong sam hi. Tua manin tuni-in ah i thaman ding aman hong puak ding hi. Tua manin i thamante i tan loh nading, kham lukhu amah a bei a tul ngei a sia thei lo kham lukhu hong pia ding hi. Tua man tua i ngah ding lukhute i tan loh nadingin ah mainawt in thasan ding a, cikmah hun ah tul ngei lo ding, a sia ngei lo ding minthang lukhu, lukhu Topa nang le kei hong pia ding hi. Amen. Tua sawk, tua ngah hong kilakkhiat loh nading tuni-in ah thasan ding a, lungkia lo ding a, itnate, amah i itcilnate, amah i theihcilnate, amah tawh kizopcilnate, amah i theih lai-a amah Kha Siangtho i ngah ciangah i lungnopna, i thalawpnate tuni-in ah khahsuah lo ding a, tua bangin i nuntak a i kalsuan paisuak to ngeingei leh cikmah hun puk ngei lo ding a. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tua manin ah cikmah hun in puk ngei lo ding a, tua i puk loh nadingin Jesu bek mitsuan ding a. Amen. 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 Jesu na neihna, Jesu na sap a, na lungsim khempeuh tawh amah na muan nak leh, na lungsim khempeuh tawh amah thu na zui a, na muan nak leh, na muan ngam, na muan takpi nak leh, cikmah hun in puk lo ding teh. Pasian Tapa, Pasian Tuuno, mihing Tapa tua Jesu Khrist nang le kei hong honkhia dingin muanhuai hi. A sisan in muanhuai hi. Kalvari singlamteh tungah sihna in a omte adingin nuntakna hi a, a om lote adingin haina ci. Tua manin tuni tak eite in gen bang, tua singlamteh hi. Amen. Tua sisan ahi. Tua Jesu hong gupkhiatna hi. Amen. Amen. Amah kumpi gam hong piang ding hi. Vantung a na deihna, vantung a om kote Pa aw ci mah bang tawh, vantung thunget i nget ciangah, leitungah zong na gam hong piang ta hen ci mah, amah kumpi gam hong piang ding, cikmah hun in bei ngei lo ding ci. Amen. Tua gam nuamah nang le kei lut ding amah hong sam hi. Praise the Lord. Amen. Tua gam nuam a luah ding nang le kei hong sam hi. Praise the Lord. Tua gam nuam ah kuate lut thei ding? Amen. Ama thu a zuite, ama a umte, ama muangte, a nungtolh a, a thanem a, upna lamah Jesu a muang zo lote cikmah hun lut lo ding ci. Amen. Tua Jesu bek lampi ahi. Keimah lampi ka hi a, nuntakna ka hi. Kei sim lo, kei suang loin kuamah vangam tung lo ding, kuamah Pa kiang tung lo ding ci. Tua ahih man tuni-in ah, ute naute, Den a i gen mah bang leitung kimang ding khat zong om lo hi. Nisim a na nasep, nisim a na silbawl, tuate maw thupi lo hi. A thupi in bang, a tawntung in i Topa Jesu Khrist ahi. Amen. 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 Leitung nate bei ding hi. Nang zong bei ding hi teh. Ni khat ni ciang i nuntakna bei ding hi. Sia ding hi. A sia thei, leitung na khempeuh a sia thei hi. A sia thei lo khat bek om hi. Tua in Jesu ahi. Amen. Tua Jesu nang le kei a sia thei pan a sia thei lo hong bawl ding hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua lametna ding a, lungkiatna ding om lo hi. Thasan ding a. Tua man kuamah Jesu i neih a, Jesu i up a, Jesu i san a, Jesu letkip a, Jesu nung i zui a, Jesu i daihpih ngam a, Jesu min i pahtawitawi nak leh cikmah hun puk ngei lo ding a. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tua man Topa in mal kim khat ciat thupha hong pia hen. Amen. Tua man tuni in ah i Topa hoihna tuni in ah amah hong itna kipin kho hi. Cih man aman hong nusia ngei lo ding, hong taisan ngei lo ding hi. Leitung bei dong note kong ompih ding ci hi. Amen. Tua man amah kamciam muanhuai hi. Pasian in zuau lo hi. Amen. Tua man man zuau ngei lo ding hi. Amah citak ngiat hi. Amen. Amen. Tua man amah muanhuai man tuni in ah tua muanhuai Pasian nei a, a muantak Pasian nei a, a ciampel lo Pasian nei a, a honkhia zo Pasian nei a, hong tankhia tua Jesu nei a. Amen. Amen. Amah hong itna in kuamah in hong khen zo lo ding ci. Paul in bang ci, sihna in zong khen zo lo ding, hell in zong khen zo lo ding, gilkial dangtakna in hong khen zo lo ding, hong khen zo lo, bangmah in Jesu Khrist hong itna tawh hong khen zo lo ding ci. Praise the Lord. Tua man tua hehpihna nang le kei tung hong tung hi. Tua hehpihna tuni in ah i Topa Jesu Khrist hehpihna hi. Amen. Amen. Topa in mal kim khat ciat thupha hong pia hen. Tuni in ah amah kammal tawh kihanthawn a za ngai mite Topa khanlawhna, kikhelna, thahatna, khauhna hong sak ngiat ta hen. Amen. Topa in i gen khempeuh minthanna, vangliatna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen.